Góðan daginn og velkomin í vegvarp vegagerðarinnar. Til umræðu í dag eru einbreiðar brýr en flestir vilja nú sjá þar í burtu, helst allar, en það verður nú örugglega seint sem það gerist að það hverfi alveg með öllu. En eiga síður, það eru mjög margar einbreiðar brýr og meðal annars á hringveginum og þóttum hafi farið fækkandi að þá er heilmikið verk framundan í því að allavega losa okkur við einbreiðar brýr á hringveginum. En meðan þær eru til staðar þá þarf náttúrulega að hyggja að örygginu og það sem hefur kannski breyst á undanförnum árum er að það eru komin nýjir vegfarendur, ekki bara innlendir, heldur mikið af erlendum ferðamönnum sem kannast kannski ekki sérstaklega mikið við einbreiða brýr, eru vannir að aka á hraðbrautum eða á stærri vegum og hafa ekki séð svona fyrirbæri, þannig að það þarf að hyggja því. Og til þess að ræða þessar einbreiðu brýr eru komin hingað til mín þá er Guðmundur Valur Guðmundsson sem framkvæmdastjóri Þróunarsviðs vegagerðarinnar og Auður Þóra Árnadóttir og hún er forstöðumaður umferðardeildar vegagerðarinnar og síðan á Teams er Matthildur Ásmundadóttir sem er bæjarstjóri í sveitarfélaginu Hornafjörður en á því svæði eru svona nokkuð margar einbreiðar brýr einmitt á hringveginum og er svona síðasti kaflinn í því. En við skulum byrja bara hér og kannski Auður Þóra, menn tala oft einbreiðar brýr að þessi mjög hættulegar, eru þeir stórhættulegar? Það er alveg verið að við viljum ekki hafa einbreiðar brýr og við viljum hérna útrýma þeim. Það eru mishættulegar eftir aðstæðum en það eru sérstaklega hættulegar fyrir þá sem að þekka ekki til. Og þess vegna einmitt eru ferðamennir, við leggjum sérstaka áherslu á að merkja þeir til þess að gestirnir sem að heimsækja okkur, ferðamennir, átti sig á að þeir eru að nálgast einbreiða brú. Og það kannski það sem hefur verið að gera svolítið búið síkast eða að auknar merkingar fyrir þá. Nákvæmlega sko og það umferðin á sem sagt, vinsælli ferðamannaleið frá Reykjavík að Jökulsálóni, hún er margfaldast frá hérna eftir 2014 og hérna, sérst, hún er miklu meiri ja, hún var getum fengið upp glæru til þess að sína það sérst, hérna. Hún var miklu meiri en hún var sérst, 2010 til þannig það var mjög hröð umferðaraukning á þessari leið og þá náttúrulega verða þessar brýr þá verða þeir svona hættulegri af því að við erum með svo marga nýja vegfarendur og það hefur náttúrulega verið gripið til ýmissa aðgerða. Fyrst strax 2016 þá var farið í átak að setja blikkljós við allar einbreiðar brýr á hringvegi og þá var einmitt lögð sérstök áhersla á að merkja leiðina Reykjavík höfn í fyrsta áfanga og það tókst og síðan var haldið áfram og náðist að klára hringveginn hann árinu eftir og síðan var gengið ennþá lengra 2019 og hraði lækkaður, merkingar auknar enn frekar og setta merkingar á ensku en það var nýlunda. Já, einmitt. En við sáum hann á súluritinu að það eru orðið gríðaleg aukning í umferðinni þarna Kvískér sem er þessi mælingastaður sem er þá ekki langt frá Jökulsárlóns. Já, þannig að það sést vel að hvað ferðamennskan hefur breytt umferðarmynstrinu gríðarlega mikið. Bláu súlurnar sýndu þá Holtavörðuheiðina þar sem menn heldur nú að það yrði mesta umferðaraukningin en síðan kemur ljós að hún er þarna annars staðar á Suðurlandinu. Akkurat og það er svona miklu hægari eða minni aukning á norðurleiðinni en því að ferðamennir voru allavega á þess hingað til og kannski að það eftir að breytast en allavega það var langmesta aukningin þarna þannig að suðurströndin varð svona nýja norðurleiðin en norðurleiðin hafði einmitt verið við höfum lagt svo miklu áherslu á norðurleiðina fyrir sko 20-30 árum vegna þess að þar var auðvitað umferði mest. Já. Og árið 1996 þá voru 15 einbreiðar brýr á leiðinni Reykjavík Akureyri en árið 2008 þá fjöll svo síðasta, eða þess að þá fór svo síðasta af skrá, það var Síkjá. Já, þannig að þetta er hægt. Þetta er hægt, alveg klálega. Guðmundur Valur, hvað eru marga brýr á vegakerfinu einbreiðar og hvenær fara þær allar? Já, allir það fari ekki seint sem er fara allar, en ég held að síðast ég kannski á þessum aðalvegum, stofn og tengivegum okkar, að þá er, ég held að séum alls ekki 900 brýr og þar að kannski 400 eru einbreiðar.
En þetta er gríðalegu fjöldi. Já, það er það. En auðvitað sumar eru umferða litlar og kannski ekki hættulegar og hérna, og þetta er svo auðvitað á hann og hann er búið að ótrúlegur árangur sem nást þrátt fyrir allt í, já, síðustu 20 árum raun og veru og hérna, og hringveginu voru yfir 130 brýr hérna 1990 en eru um 30 í dag. Já. Þannig að það er alltaf mikið gerst á þessum tíma. Og einmitt, já, en Matthildur ef við snúum okkur að þér að þegar við erum að tala einbreiða brýr á ringveginum og það eru nú flestar hann rétt hjá þér. Hvernig upplifið þið þetta á höfni hóðna fyrir þið, þessar einbreiða brýr? Já, bara eins og þið heyri ég, það er, ég kannski upplifum líka þessa umferðar aukningu svo vel. Það er bara ekki saman að líka að keyra frá höfn til Reykjavíkur. Í dag með hvernig það var bara fyrir 5 ára síðan. Svo fer maður kannski norðurlegin og Mörudalsöðurinn og það er bara hálftími að fara hérna til Reykjavíkur. En það eru Íslendingar jafnvel farið til að forðast þessa leið. En það eru ansi margar einbreiðar og hættulegar og hérna, en það eru áform breytingar sem ég vona svo sannarlega, sérilega til dæmis Hornafjarðarfljótin, að komist í framkvæmd þrátt fyrir svona neikvæði frétti kannski að útboðsmálum þar nýlega. Já, en já, finnst þetta ganga hægt að fækka þeim hana í þínu nágrunni? Já, það hefur þetta byrjað kannski að gerast seint. Það hefur gerst kannski já, nokkuð örugglega síðust ár. Það voru nú vígðar hérna 4 bara í fyrra sumar sem var afar ánægilegar og nú er verið að framkvæma við Gígjukvísl sem er nú á mörkum. Okkar sveitafélags Skaftafells sýslana, beggja, sem var nú mjög hættulegt eða mjög alvarlegt slys fyrir nokkrum ára síðan, ekki mjög mörgum. Það er margt að gerast, en okkur finnst að gerast hægt, en það hjálpa, jú, samt sem áður, þessar merkingar sem hafa minnst á hérna áðan, það er hafa breytt heilmiklu til hins betra. En hvernig finnir þið? Jú, það er ekki að þetta fækka um öllum í einu. En hvernig finnir þið fyrir því þegar ég... Þegar þetta breytist, er þetta svona andlegur léttir eða verður bara auðveldar að komast suður? Þetta er skammgóður léttir kannski, það er eins og margar ennþá til staðar. Ja. En jú, þetta er léttir að sjá breytingar á frá ári á meðan að þær gerast. En það verður örgulega hérna, ansi mikill léttir þegar Hornafjarðarfljótin til dæmis komast að framkvæmda því að þar fara nú 3 og eins og hættilegast að vil ég meina í okkar sýslu meðal annars. En það er svolítið svona tvíeggja þetta með ferðamennina, það síðir mjög mikil aukin umferðin en þið væntalega vilji samt sem að fá ferðamennina til ykkar. Já, bara því ég nefndi Jökulsárlón hérna áðan að þá eru nú alltaf talningar líka inn á svæðin og bara tölurnar frá því fyrra sem var nú ekki stórt ferðamannaár. Það er benda til þess að 80% allra ferðamanna sem komu til Íslands er benda til þess að þeir hafa allir farið, 80% þeir hafa farið á Jökulsárlón sem að segir til hversu mikið aðdráttarafl lóni hefur fyrir Ísland og þá skiptir öryggi rosalega miklu máli og við séð það bara núna í vetur að nú þegar COVID-hömlum hefur farið lækkandi eða minka, það er búið að vera mjög mikil traffík núna í allan vetur. Og vetrartraffíkin er alltaf að aukast. Þá fær maður svona landur í hjarta eins og sem við segja. Einmitt, það er auðvitað að þú þekki það nú að það er einmitt hættan að það er þessi vetrarumferð sem er ennþá snúnari. Kannski líka annað sem er mjög miklar að gera og það er að þetta er gríðalega löng leið frá Reykjavík á Jökulsárlóni 14 tíma ferðalag í rauninni og það er bara, fólk er að hérna, sumir aukumenn eru bara allt og þreyttir til að vera á þessu ferðalagi og kannski við misgóðar aðstæður, ég meina við vitum alveg að það getur verið hálka og þó að sé verið að reyna að gera sitt besta í því, þá er aldrei hægt að koma veg fyrir þessi ísing og hálka og veðrið getur verið allavega. Mm-hmm. Þannig að ég hef mjög mikla ráðgerð því að fólk er að ná þessu sko reyna að ná mjög miklu á stuttum tíma í vetrarferð. Við teljum að þeir láta ferðamenn gista höfn í Hornafjörði það er verið að fara að keyra tilbaka. Það er miklu betra. Það er svo sannlega það sem við viljum. Já. En hérna, Guðmundur Valur, hvað
þurfum við að breyta fókusnum, horfa meira á þetta svæði þarna þar sem ferðamennir eru að fara og einmitt af því að það eru svo margar einbreiðabrýr. Já, þetta höfum við náttúrulega verið að náttúrulega stór partur af forgangsröðun þegar menn eru að velja sér verkefni eru náttúrulega þessi, er bara umferðin í raun og veru og náttúrulega eru búin að og það kom ekki ferðamennum og vegfarandarum á óvart þannig að náttúrulega það sem að einbreiðabrú er þú ert búin að bæta vegakerfið setja bundið slitla og rétta af þannig að þú ert á greiðri leið en svo allt í hennu situr eftir einbreiðabrýr sem voru kannski alltaf lægið þegar umferðarhraðin var minni og umferðin miklu minni raun og veru. Þannig að það sé svona stór partur af þessu en fókusin náttúrulega er þessi er umferða þungin mikill náttúrulega það sem er og það sem náttúrulega höfum verið að ná undanfærin ári náðum í öravanum eins og Matti nefndi við viðum að náttúrulega fjórar brýr síðast ári bæði Suðursveitinni og öravum og svo er þá í núna eru sagt, svona, þrjú náttúrulega stórverkefni sem eru í gangi bæði Jökulsá og Sólumannsandi það sem er nú hefur verið umferða þingsta eða bara brú landsins er nú verið og við Núpsvötn er líka sem er stór og löng brú sem er, er í byggingu og hverfislóll einnig þannig að verða, við erum að fá þessi samfelldu kafla það sem er og ég held að við fer rétt með þegar þessar, þeim framkvæmdir sem er lokið núna að þá stendur eftir bara tvær brýr austan með kirkjubæðaklaustur Breiðbalakvísl og Þeravötn sem eru hérna og svo ég við Skaftafell það sem er náttúrulega eru nokkrar, þetta er ekki fjórar sem eru eftir þar og hérna en þar hangir það á svolítið þar kemur nýja veglína sem þú sér og það er 12-15 km vegagerð sem fylgir því að skipta þeim brúm út til framtíðar en að þú þetta býðir til því að vegurum eru færður raunulega til þess að losa þið við þær að einhverju leiti, já, einhverju leiti en, og Sólheima eða Jökuls og Sólheima sendir skiptir náttúrulega miklu máli því hún var svolítið stök á mjög löngum kafla. Akkurat, eina einbreiða brúin á löngum kafla. Já, það er þarna samfellum kafla og hérna alveg rétt. En hvað með þessar stóru brýr? Bara Jökulsá lónið til dæmis og víðar á hringveginum það sem eru mjög stórar og dýrar brýr. Það eru kannski ekki að fara alveg. Það eru ekki komnar, því miður bara ekki komnar og það er svona held ég sem að er fókus sem við mættum fara að huga á næstu árum held ég er bara þessar jökulár sem vorum að brúa hérna milli 1950 og 70 hrunu voru þær eru allar flestar komnar á aldur og einbreiðar þannig að hérna og sumar með burðar vandamál hrunu voru eins og jökuls á fjöllum það sem er hérna fyrir norðan þannig að það er held ég mörguleiti sumar leiti átak sem er framundan í þeim á því sviði hrunu voru mikið verk og óunnið og það er mikla peninga já, það er bara, já það er það náttúrulega. En hvernig snúum græðins aftur að slýsunum, hvernig líta þau út hjá einbreiðum brúr? Er þetta mörg slýs? Já, þau eru, hérna sem sagt, var eða orðið þannig að hann áður en að ferðamanna... Við getum séð það á öðru súlíti. Eða sérst áður ferðamanninni fór að koma hérna, eða sérst fór að fjölga svona mikið. Þá heldum við, ég held að slýsum við einbreiða brýr væri bara... að fækka svo mikið að þetta væri svona smásaman bara að fjara út þannig að orðum 2009 og 10 svo ætlum. Bara einhvern veginn fer þetta bara upp aftur og það er náttúrulega bara í beinu hérna hluta eða sem stýr réttur hlutverði við fjölgum verðamannum og aukna umferði þess að kundi segir og hérna þannig að það er mjög skýrt þarna þetta samhengi bæði milli þá umferðarinnar annars vegar og hins vegar að þú ert með vegfarendur sem ekki þekkja til. Akkurat, það kemur hana einmitt. En sem betur fer þá er samt þarna eins og við sjáum á sólurritinu þá er þetta fjöldi slysanna en sem betur fer eru 75% þeirra eru engungu eignatjón. En auðvitað eru við, höfum við líka fengið mjög alvarleg slys. En þarna er samt stærstu hlutin eignatjón sem þýðir það að menn eru búin að hægja á sér allavega. Já, menn, já og ég er svona verið að skoða sömslist betur eða sem farið svona aðeins onni í saumana og þetta er oft einhvers konar miskilingur. Menn eru jafnvel sko hérna að lesa sömslist yfir Hoffelsa og menn eru bara sko sjá hinbílinn og halda hann alltaf bíða, leggja svo stað svo kannski hálka og ná ekki að stoppa og verður bara talsvert tarður áhustur af því að menn eru bara að miskilja hvað hinn ætlar að gera. Og eins og stundum er miskiling á milli Íslendingana og ellenduferðamannana að ræða. Svona, kannski einhver smá óþolumæði í Íslendingunum
erlendi ferðamenn er svona eitthvað að gefa stefniljós og eitthvað og verður einhver svona miskilningur en það verður nú oftast ekki alvarlegslis. En auðvitað geta aftangeyslur alveg orðið alvarlegar þó við höfum kannski mestar áhyggjur að framan á árekstrum. En hvað þurfum við að gera? Þurfum við að uppfræða ferðamenn betur með því að ekki skiptu brúnum út alveg í einu vettvangi? Já, það er náttúrulega gert. Sko, það er í öllu fræðslefni sem að erlendi ferðamenn fá sem að koma hingað. Þá er semst einbreiðar brýr eru eitt af þeim atriðum sem að þeir eru sérstaklega upplýstir og en það er alveg sama. Ég held að þú getur aldrei almennilega útskýrt fyrir þeim sem að þekkir ekki þetta fyrirbæri. Og líka þegar kemur til viðbótar, er komið til viðbótar þessar íslensku aðstæður, ísing, kannski skyndi ísing og svona oft meiri hálka á brú, þannig að það er hérna af eðlisfræðilegum ástæðum. en það er allavega, en ég tel að við höfum reynt að gera ýmislegt til þess að auka öryggið, við vitum við getum ekki brekkaðir í einu vettvangi. Einmitt. En hvað er svona... Hvað er planið, myndu vönnur, hvað erum við með áallunum að útrýma þeim eða fækka þeim? Já, auðvitað er þetta náttúrulega eitt af megin markmiðunni í samgönguáallunni er náttúrulega og mælikvarði er þessi hérna fjöldi einbreiðra brúa og auðvitað sem tíði náttúrulega munur að ráðstafa fjármagni eftir því, eftir svo menn kostu getur. Þannig að það er náttúrulega fjármörg verkefni framöndan en hérna ég held að það sé svona 500 miljónur ári sem eru ráðgerðar í nú er þetta samgöngu áallun til breikkuna brúa sérstaklega eins og þetta eru eins og í Hornafjörði eins og Matmundinar Dóðan það er stolt verkefni sem er í útbúsferli og það sem eru þrjár einbreiða brýr með sérstaka fjárvitningar þannig að hérna, ég held að, já En hvað með, fólk þekkir ég væntalega best hringvegin en það er náttúrulega gríðarlega mikið einbreiða brúm annar staðar Já, og eins og segja, þá var, ég held að nefndi það eru kannski 400 brýra á stofn og tengivegum sem eru einbreiðar og held ég, þau tókum saman síðast að þá kannski eru tæplega 200 eru með það sem umferðin er yfir 100 bílar á dag raun og veru. Þannig að, og ennlega er það sem að við erum að vinna með ákveðin forgangslista og höfum svona vinnum með aðferðafræði hjá viðakirinni varandi hvernig við veljum verkefnin sjálfsir sem er þá umferðarþungin og það er hérna slysa aðstæður og einnig burðageta meina við erum ennþá að eiga við brýra á vegakerfinu þar sem að hafa ekki fullnægjandi burðarþol og dæmi með slíkt er á hringveginum nálægt hérna Reyðarfirði og Fáskrúðsfirði þar sem voru með hérna brýr sem eru ja þola ekki eru sést taka ekki alla þunga umferð raun og veru og eru þá takmarkandi fyrir atvinnulíf og þungaflutninga raun og veru Þannig að þetta er svona eins og oft að þú verður að horfa marga þætti þegar ákveðu hvað þú ætlar að gera. Já, og ég held náttúrulega það sem hefur gerst þess og nefndi áðan er þessi, þú veist, að búa að saxa hana lista frá Reykjavík Akureyri og þetta er menn búin að vinna það sem er krefst lítill aðgera, það sem þú getur skipt lítill brú út fyrir ræsi eða breyka brú, það sem þú þarft ekki að breyta veglínu, menn eru búnir að vera að vinna á þannig, sem sagt, taka kannski verkefni sem eru minnst af stærð en taka þær út þannig að það er svona stærri verkefni neyri eftir já, þau þurfa svolítið sérstaka meðhöndlun og hérna, þannig að mörgum tilvillum með það sem að vera eigum stærri verkefni eftir en Matildur ef við spyrjum þín og hvað hérna ef við værið með óskalista hvað myndur við vilja sjá að vera gerðin gerðið hérna á Suðausturlandi já, óskalistin verið þá að framkvæmt að vera Hornafjarðarfljót myndi bara hefjast á morgun til dæmis og svo er jú Jökulsárlón brúin þar, hún er hérna mikil ja, umferðar töf bara ef svo maður segja, það er líka mikið gangandi vegfærendur sem eru að fara yfir brúna í allskins aðstæðum og það er bara engin önnur gönguleg yfir en við komum ekkert neginn ekki veg fyrir hann og það er bara ekki hægt, þannig að það væri óskandi ef að það verkefni kæmist á lagirnar, fljótlega. Svo bara heldur maður áfram, það er ný veglína í Öræfum, það myndi líka leysa að hluta til veður ofsa aðstæður þar. Þar er helsta hindrun, lokun vega er rok og með því að flytja veglínina þá getum við líka komið að hluta til vega fyrir það. Það eru næg verkefni, er það ekki? Jú, ég held að hún er þetta tvö stór verkefni sem eru bæði sest, verkefnið í hérna í Öræfunum en alltaf er inn á samgönguáætlun, held ég inn á þriðja tímabili eins og er,
og hérna er ég alveg hjartalega sammálaverandi Brúna við Jökulsalón að það er komin, það er svona að komast á dagskrá hjá okkur, við erum að reyna að koma því á dagskrá bæði náttúrulega er, þetta er náttúrulega bara eina hérna, þetta er gríðarlega mikilvægt tengi ykkur ringvegin og við náttúrulega erum hann í krefindi aðstæðum við strandrófi og hópun jökla og svoleiðis, þannig að þetta er bara gríðarlega mikilvægt mannverki í vegakerfinu hérna og veru og talan ekki mjög fyrir öryggið, hvort sem er gangandi eða fyrir agandi, mm. þá hérna Já, held að það sé að vera svolítið, við höfum verið að setja fókus á það undanfarið, mm. vinna svona ákveðna undirbúningsvinnu þar og hérna, og ég bara held að við verum að halda áfram þar. Einmitt, þessi góðu punktur þetta sem hún, með gangandi vegfarandi við Jökulsálun, það er, sko, það er mjög erfitt að banna gangandi að ganga þarna yfir, en þetta er mjög hættulegt og er mjög mikla ráð. Og þetta er svona þá aðstæða sem raunilega er mjög lítið hægt að gera við nema að byggja stórt mannvirki sem tekur mörg ár. Já, maður tekur mörg ára en það er búið að taka frá pláss í skipulagi fyrir nýja veglínu og nýja brúurinn og veru en þannig að næstu skrifa er að fara að undirbúa það frekar. Lókum, held ég, spyrir því bara auðvitað þóra sem er vakandi og sofandi yfir umferðaröryggismálunum. Hvað myndir þú vilja sjá helst? Ég tek undir með, hérna, er ekki bæjarstjórn? Jú, bæjarstjórn. Ég, framkvæmdinn Hornafjarðarfljót, ég tek heilsuðarindi það, bæði brún yfir Hornafjarðarfljót, ég er búin að lesa mörgslis þar og svo Hoffelsáin og bara fleiri og síðan bara veglínan og ýmislegt. Þannig að ég virkilega myndi hérna vona að það komist fljótt á, ég veit að það er náttúrulega dagskrá en svona smá eitthvað högt í gangi en ég vona að það verði leist fljótt örugglega. Ég er bara virkilega hérna held að það muni skila mjög miklu og síðan eru bara þessar sem brýr sem voru, ég er bara svo innilega glöð yfir þessu sem hefur gerst undanfærin bara 2-3 ár og tala nokkuð stóru lagsa sem er komin núna sem að, þú veist, maður er búin að ágera henni í bara ára 10 og svo lagsa hjá síður á hóli fyrir náðan Það er þó að sé mikið eftir, þá er, ég er frekar bjartsýn. Þegar mér finnst þetta hafa gengið bara mjög vel núna síðust ár, því að það gekk mjög hægt eftir hrun, eðli málsins samkvæmt. En nú hefur ýmislegt gert og kannski einmitt fyrir vegfarendur að þeir keyra yfir tvíbreiðu brúna og það finnst þetta hafa alltaf verið svona og átt að sýkja á því að það var bara fyrir árið síðan að þarna var einbreið brú og þeir höfðu þurft að hægja á sér og vara sig. En gleyma þeir kannski svo þegar þeir keyra yfir tvíbreiðu brúna að þetta hefur allt saman gjör breyst. Nákvæmlega. En bara á þessum jákvæðu tónum þá held ég bara látið þessu lokið og þakka Matthildi fyrir að hafa verið með okkur. Takk. Og ykkur Guðmundur Valur Auðursþóra, takk fyrir. Takk sem leys. Verið þið sæl, við verðum væntanlega með nýtt vegvarp eftir hálfa mánuði eða svo.